Haribo. Ang babasaan ko ngunya na tula, ginuno sa librong Kay Lugar Este Candayo sa Sadiring Banwa na inilunsad kan 2009. Ang titulo ka ini, Pista sa Gadan, Kinaagahan. Daimo huhunaon na Nobyembre ining aga. Agang kinuramos kan paros ang tunog. Arog sa kinaagahan kan katapusan kan kinaban. Ang mga kalag na naguong sa satong panganoron, gagabuton kan kalameas kan kahiwasan. Mahahanggianan ang tikab sa pagsakat kan gabat. Tanapasain sugirabo kan oran, hadok kan ngabil kan mga nagahayang gadan. Napasala garong panahon, ta mga rignos na katugdon sa kuryenteng inalambre, nagtatawong alingahot kan Marso, sa mga bulan na benditado na kan lipot, sambay kan bagyo. Nagngangarakngak ang kalag ko, tapig susurod ang sinaringsing sa palitada, sa dagang ining parong kigadan na kandila, nagagango paman an sa tuyang papa. Bako makangalas na inialdaw kinobyembre, dawa sa mga atop nagsasangaw, an higos kan udto, dawa an agrutong kan demano, hapiyap sa talmag kong buot, danguga, nagngangarakngak an kalag ko. Nakakasibog daw kita sa panahon kan sa tong pagkaaki, pag minaulok na arog ka ini, sa ikos na pigbugaw ang rignos, sa gilid kan pigbalad, sa trangka na buminurikat na daing takot, sa sildang, sa huyop-huyop na kinutaw, sa tubig kan asul na langit, sa pagbuklos ta padulag, bakong ini ang kasagkodan kan sa tuyang pagdalagan. Kapkapa sa tikab ko, nagngangarakngak an kalag ko. Nasurat ini kan Nobyembre 2, 2004 sa Karangahan. Ngunyan, babasahon ko man ang salin kang tulang Pista sa Gadan, Kinaagahan. Pista ng patay kinabukasan. Hindi mo aakalaing Nobyembre itong umaga. Umagang hinilamos ng hangin ang hamog, tulad sa kinabukasan ng katapusan ng mundo. Ang mga kaluluwa na nabaon sa ating panganorin, bubunutin ng biyas ng kalawakan. Gagaan ang dibdib sa pag-angat ng bigat. Dahil saan napunta ang inig ng ulan? Halik ng labi ng mga umaalulong na patay. Nagkamali marahil na panahon dahil nakadapo ang mga maya sa inalambreng kuryente. Nagmumultong alinsangan ng Marso sa mga buwang benditado na ng lamig, kabit ng bagyo. Humahalakhak ang kaluluwa ko dahil sinusuyod ang pangalawang ani sa palitada. Sa lupang itong amoy patay na kandila, natutuyo pa rin ang ating pagkain. Hindi nakapagtatakang araw ito ng Nobyembre, kahit sa bubong sumisingaw ang sipag ng tanghali. Kahit ang karag ng padyak ay haplos sa basakong loob, pakinggan, humahalakhak ang kaluluwa ko. Nakakaatras kaya tayo sa oras ng ating pagkamusmos, pag tumatawa ng ganito. Sa pusang binubugaw ang maya sa gilid ng binibilad, sa tarangkahang bumukang walang takot, sa sinag, sa ihip na hinalo sa tubig ng asul na langit. Sa pagkaripas natin patakas,
Hindi ba't ito ang dulo ng ating pagtakbo? Kapain mo ang dibdib ko, humahalakhak ang kaluluwa ko. Pista ng patay kinabukasan. Ito po si Jim Paul Borlagdan. Diyos mabalos.